Rondang nambah buek sapokan sebelum puasa labi. Kini mau ulang lah wak merondang li. Kada pula kita li. Kok nan bumbu rondang iyalah beli sudah aja di pasarnya. Tapi bawang merah baracik dak ada orang menjual bersua di pasar do. Awak racik je lah seorang di rumah. Agak banyak je ngenek masukin bawang nak tambah lomak rondang wak dek dak. Nan segalin daun atau bumbu aromatik lah sudah ko wak kokon takwa. Lah sudah lo babasuh sekali. Nan daging lah sudah lo wak basuh ko tako dak ada mu orang menjual mangorek daging awak do tu awak korek je seorang di rumah pakai pisau kater tu ketek-ketek korek dek wak ia dak pandai mangorek dak apa jadi je lah. Kok kurang sasai raso ambil agak 2 sai. Itulah sudah wak longkok-longkok nale kasado wak masukin ke dalam kuali le. Ko bumbu na wak boli siap di pasar je nya. Kalamari wak boli. Untung kalamari baboli kok idak lah hari wak di pasar menantiin antri boli bumbu iko aja. Mulo wak goreng bawang merah na wak gacik tako dulu. Itulah ampi angui lo bawang merah wak baru dimasukin bumbu jadi tako. Kola longkok bumbu disiko kasado ado ladonyo, ado kerambu rondang ado pamasak ado sepode bagai pokoknya lah cukup tu langsung lo wak masukin sagalin daun sekali. Lah masak bumbu kecek pengoneng awak masuk lo daging lei. Rondang nambah buek sapokan sebelum puasa labi. Kini mau ulang lah wak merondang li. Iyo bak apa kok dak kabi merondang 2,000 sapokan na lalu du membeli daging 1 kilo rogo 160.000 nya. Kini lah 170.000 baboli. Lah masuk santan rondang awak di samping kompor panjorang rondang wak jorang lo mi le wak obui dulu ko. Sabone mi ko lah sapokan na lalu baboli baru kini tokone nak membuat. Itu pun dek anak gadi awak bakondak santan na baboli di pasar tako dak tamuek sekali masuk je dalam kuali wak de awak. Ko lah susui lo santan dah masuk pertama tako awak masuk lo santan berikut elai. Tu awak sambal lo ke wojo meracik lobak untuk kinco mi kuning de dak wak beko. Langsung lo wak jorang kuali berosia di samping kompor panjorang rondang tako. Awak goreng bawang merah dulu ko. Tu diagi lo bumbu alui tu dimasukkan lah lobak nan lawak racik tako. Masukkan lah mi nan lawak obui tako pulo. Nan jole kalau membuat mi dak lupa garam diagi do. Beko ambil je mi wak dek. Iko dek anak gadi awak nambah kondak ngomang ko dak bagi lado mi. Lah masak mi wak siang untuk anak gadi wak nan dak balado dulu Nyo yo dak nomo bona kalau balado dak jadi makan do. Nan untuk awak ko wak agi lado sambal lobi kalamari. Kalau dak balado ngene olah je yo kurang lo loma raso kalau mi ko. Panjang ko jalan video wak lengo guys sambung je lah part 2 di.